Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan tayangan khusus Bukit Tinggi Punyu Carito, kreator Sultan Raja Pamuncak. Kali ini mempersembahkan sesi Kampung Tuo Minangkabau, Koto Padang Luar, Nagari Tiga Koto Tanah Datar. Tepatnya dalam daerah Lareh Nam Panjang, 7 Langgam di Hilir. Dalam acara Barale Nini Mama pernikahan. Acara ini kita bagi dalam beberapa bagian atau episode. Selamat menyaksikan. Mak Datuk sejam molek. Betul, Datuk. Okey, Datuk sembah. Betul. Tinyo lima gua mau yang antara yang Datuk sepiak sambah je penitahan tarati je mudilis lelo sopan mau pinta ale je bana yang Datuk berjalan. Yo, betul. Artinya nang kejadi bana pulo dan boko ke Datuk dan saja ko kini. Dek kerana kita makai adat sepanjang adat makai baris sepanjang baris yo datanya belantai papan yo kok licin belantai kulit. Dipandang berupo dimakan beraso. Ya. Badi dan sahaja ikut kini supaya dipandang nak berupo dimakan nak beraso. Joko menurut adat lama sako sang tentu 5 go gayong bersama sako kato berjawab. Iya. Badi dan sahaja ikut kini tentang digayong kama nyambuk isinya kato kama jawab. Joko nan biasa menurut adat kok batong ditanam batong tumbuh. Iya. Awu ditanam awu tumbuh. Tapi nan sahaja ikut kini kok batong ditanam kok awan dan tumbuh aku nak minta pituang berdoa. Yo, lah sampai Datuk. Tolak berdoa. Kalau kayak Datuk sama tiga kan. Ya. Adik kata Bastina, kemudian kata Bas capek, lagi capek yang memberikan yang kalau kayak Datuk. Artinya kecapeknya yang bulan tu kini sama-sama dipakai kedua Datuk. Lah sampai Datuk. Bilalah Datuk. Rupanya nan sepanjang kebenaran Datuk nantun joko dambo nan manusia mengambangkan ia mulu yang Datuk nan sepatah tu puluh. Iya. Baru perupaya nantu kini sehingga lagu gua dari tangkai lah tengah hari tampuk ndak insyaallah panjang singkek gayong sambut kata jawab penyimak betul. Insyaallah masih nak Datuk. Assalamualaikum ya Allah ya Tuhanku ya Rabbul Alamin. Aku meminta ampunlah saya kepada Allah Rabbul Izzati nan menjadikan sekalian alam nangko bumi langit bulan bintang serta jin dan manusia. Barakai Allah Ta'ala di dalam surat Az-Zariyat Allah katanya Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insani illa liya'buduni. Artinya kaji nasado itu tidaklah aku jadikan jin dan manusia kau untuk menyembah aku. Amma ba'du walaupun kemudian daripada itu aku meminta maaflah saya kepada Datuk segala pengunduh nan gadang masa batu nan tahu cara dia pandai
taunya boleh tampe badanyo pandai le boleh bagi guru tiang ada sati haluan payung pani marawa basah ada katonya dari gayu gadang di tengah koto ulenya katampe urang baselo batangnya katampe urang basana daunnya katampe urang balindung tempe bataduh kehujanan tempe balindung kepanasan amabalu walaupun kemudian dari kado itu puluh Minangkabau babete ada hukum basuh dalam tamu Neulah hadai dari baik akhirnya hilang hadai kita Hadai kita nan basangi sarah basangi kitabullah Itulah dasar hadai kita dan batu kadonan lain Jo boleh kita lihat pandangi bahasa mulai ko ada ilmu wajud tak kalau masuk dahulunya semulanya sumu akan digali sama sonyorantiong akan dipatah rajo batigo radun sana para tamu rajo majo alinan tinggal nebenu arum nan kaluo rajo maharajo depang nan badayan ke pulau Cino Lan ketiga rajo maharajo di rajo nan tinggal di pulau Paconago Namun di rajo maharajo di rajo satu rombongan nan dibawa naik ke puncak gunung berapi Sebabnya puncak nan dicari takui tarandam hai gadang baitu panape masuk itu Le'amu bakalamu antara tahlah menadi koto-kotolah Menadi nagari sampai adonyo kerajaan Tapi senantang pun itu alun banamo Minangkabau anyo banamo pulau Paco Pada waktu masuk itu datanglah orang berorang Ionan bagala datuk ketumanggungan sarato kaduonyo bagala datuk para petihan sabatang Beliau menyusun nadai joli magonan kita pakai sampai kini Aluran nadai masuk itu iola adai
bersandingkan alur adonyo mungkin dengan patut alur bersandi kamu pakai alun layadai bersandi sarasa bersandi kitabullah pada waktu ngaso itu tumbuh lagi nyoranyo nyawa ingin merampas pulau pajonako maka dikumpulkan seluruh panglima hulu balang diajak merampas pulau pajonako. Maka datanglah kapal dari Jawa Cukui jo alai jo parkakas sarato bari jo bala be sarato sawah jo pandarenyo tapi setiboynya di siko parang tak jadi dilakukan madu kabau kagantinyo mako dibaolah kabau nasange gadang sadapo panjang tanduanyo mencari kabau nasange gadang itu mako mufaka ini akito Dape mufakai maso itu mako dicarilah anak kabau kete ananda dang sadang manusuk dibari batan dua basi tajamnya nan bukan alangkah palang runtingnya nan tadapi habana Nako dikurunglah anak kabau itu tidak minum Jo tidak makan awi jo lapar yang lah bersangatan Nako dibawalah kagalanggang maso itu Barapu garetang jo garete nyo lalu Disarundu aja disarundi kabaunan gadang natun Nako tembus laparui kabaunan gadang natun itulah Asal mulonyo banamo minang kabau tungguhnya adai Basandi sara basandi kitabullah Sesuai jawada inanado di alam minang Kebaunan ko tagah de ada larangan de sara Suruh de ada iperintah de sara sara Mengato ada imamakai Itulah asal mulo nyo ada nan basandi sara sara basandi kitabullah Mano segalo nini amama angku jo pangulu sana jo sudaro ibadah bisan bari maaf ambo Ubarun diung mulut jamboko tadorong kato sayoko talampau Sababnya sayo nan mudo mata umoko balun setahun jagung darah ko balun setampu pinang agak ko kurang Penape ko balun pengalaman jauh Sekali anyonan banakan sayo sabui juo Aluran ada di minang kapau Nanta lapu nyode hujan Nanta lekang nyode paneh
Di bubui bapantang layu diasa, bapantang mati kini dah tampak perubahannya. Kini kalau dahulu kemanakan barajo mama barajo ke Pangulu barajo kanan bana. Kini lalain kita lieh joko mama, Allah bakato mama kamanakan lah bajanyo pulo. Setengah pulo kita lieh di Minangkabau. Asal dibari bagala datu asajo, orang tak tahu bari jo balape, ina tahu adat jo pusako. Anyo lagi lo digala datu asajo, asalkan orang memanggilkan datu, hati nyolah gadang kudu nyolah ange awasianu janyorang. Setengahnya pulau di Minangkabau kita lihat banyak mengaku beragama Islam, tapi sembahyang sekalipun tidak kalau menurut kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang tidak sembahyang itulah orang akan meruntuhkan agama. Kalau agama adalah runtuh minang nyola hilang kapaunya nanti enggak, tentulah murah saja orang mairinya. Di lajang tengah dua lajang ditingke, tengah dua tingke indah jadi. Di rantang panjang elok di puntanannya singke sekadar ke pagunung. Tamilang di rumpun lase, tersisi di ruang lantai lah sayo bilang, sadonan dapenan tinggal kau tu anan pandai. Arasian pamenan lalo kacimpung pamenan mandi kucika pamenan kato. Kurang tasusun jota to, kurang tajajak tajalani jo sambah simpuh sayo ato. Inggris bakare kuku dikare, jo pisau sirawinan pangae batung tuonyo, nagarinan kampe suku, panyalai ibakutiani pariang jabatan yung itulah orang. Mulia memulihkan itulah orang, sumando manyumando. Ada banyak pui orang sumando nanda kabau, buayo gadi nanda sawah di bawah badan nanda kain lambo lambo, nanda meh bakatian. Tentang dia meyakatian pucuk nak lalu bang kudatuk pangkani nak pulang di kami. Sekianlah sambahnya pernikahan ditibakan kebagai sejamu alik kami yang penyambang bang kudatuk. Yo lah sampai kudatuk kebagai kudatuk aja lah.
Sepanjang buah kebenaran kudatuk nak ke tengah elok gamak gagamnya sadang jokok katehnya lah tabun jantan ke bawahnya lah terkasiak bulan. Lah tanang balampunan tergantung lajanya bapaneh sesudah hujan tapi sungguh semantang pun baitu. Nak jadi bana pulo dia boleh tukini. Di dalam lapanitan kudatuk tadi elok susun nambak sirih rancak atau nambak pembantuan. Banyak pembarian-barian buah kau tidak telalai lalu ke pucuk bulet kau tidak tertete tiok dan akun ulang pituang betul. Iyo kata orang siapa itu? Bilanglah betul. Pakai kuda tua juga. Tak. Tapi sepanjang kebenaran kuda tua dan katakan nanti joko dilanya lah baik ini joko pandang dari lupa. Artinya mana? Sepanjang kebenaran kuda tua dan katakan nanti joko diambo indak kambo ulang kilim indak kambo tikam jajak. Diulang kilim menang kolapeh di tikam jajak kau hilang. Jawabnya saja membahasiakan. Dan kejawabnya diambo nanti kini. Dek kerana itu makai adat sepanjang adat memakai baris sepanjang baris yo datanya belantai papan yo licinnya belantai kulit. Iya. Artinya mana dipandang tentu berupa dimakan beraso. Iya. Banyak kok dipandang berupa dimakan beraso, yo kok sanda-andanya kita antara yang kuda tua tentu yo ke bauku berantang tali ke bamuk batikam kari. Ke bau ji bersama merah, kepala di sama kancang. Iya. Tapi dek kerana kita orang lain banak bawa pak namanya untuk ini. Tentu tidak perlu makan patut kita ke buku dan tam tali ke bambu ketikan kari. Atau yang nampak tu tentu nan babari hiyo baik nan batakut tentu batabang. Artinya mana? Gayung sambut kata bajawab dan kuda tu. Kok pasuo panjangnya singkek. Nan singkek kita ambil kepala be. Nan panjang kita ambil kepala be nan singkek kita ambil kan. Nan pokok gayung sambut kata bajawab dan kuda tu. Yo lah sampai kuda kemakin kuda tua jual lah. Sepanjang penitan kuda tua cakul namanya kurang tak dua kapan ukuk, sentiang tak dua kapan bilai benar saja di bawah lalu. Lalunya diunyang saat itu sehingga bawa lindak ke rantang tali, bau lindak ke semerah. Insyaallah pas jalan bertempuh dapat kaji diulang sadona lepek leka pakai kuda tua di bawah. Wabarakatuh. Mungkuh meminta ampunlah sayo kabake angku pangulu sayo nan gadang basar batuah nan tahu cara dia pandai tahu lai buliah bake baguru pandai lai dape bake batanyo tiang adat sandi haluan payuang panji marawa basa adat kato nyawa nagari. Ampun dimohonkan padonan satu maaf diminta pado pangulunan bapujuk sabana bule baure sabana tunggang alim ulama jotuangku jomanti pagawai adat nan tuo pamimpi yang dunia tuo mudo gadang jokete laki-laki jo parampuan di lingkuang bari jo galabe di dalam cupa dengan gantang di kandung adat jo pusako bundo kandung samo di dalam panggilan nambojuo mayure kiate pintu mangarang di tapak tangan malompe nanyo basi tumpu mencancang nanyo balan basat kanggo datuk silang pakar dengan kedua. Adapun nan kaambo persambahkan si jorong manggali lambah memakai baju biru gandum kota dorong ambo menyambah sekali gawa baribu ampun adapun nan kaambo persambahkan mulonyo semua kan dikali tak kalau yang kaji patah pangulu berdiri dalam nagari jalan nanduo kadi turui kato nanduo kadi pakai
Satu nan lazim janyo syarak, kadu nan kawi janyo adat, joko nan lazim janyo syarak, ikui firman Allah Ta'ala. Ati'ullah wa ati'ur rasul, ikui dan kamu akan Allah, dan ikui dan kamu akan Rasul. Pakaikan sunat jo paradu, katawi asah dengan batal mahkota guh. Lahiman di dalam dadu, mengucap kalimah nan duo patah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu nan lazim janyo syarak, konyo nan kawi janyo adat, iolah terdiri dari korong dengan kampung di hadapan. Niniak dengan mama satu dengan kaduonyo. Di sinanlah adat basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Waris nan dari Rasulullah, undang nan dari para patih, adainan dari kata manggungan. Adapun pancarian katulayado, ampe para karuk. Pertama cupa nanu sali, kaduo cupa buatan tasa. Ketiga kato dahulu patapati, kemudian kato dan bacari. Menurut wari nan bajawe kato pusako, nan batolong aluran deni niat moyang kito, iyo di pariangan padang panjang. Deangku bandaro kayo joangku maharajo, basanya lapeh kulan siang adat etan kalua jo kalare, karena ratau jo pasisia. Taruh karantau Minangkabau, minggu sikilang ngaya bangi salingka. Gunung di Pasaman salare patang patahan, sampai ka sasak kaki nalika sontang. Jo padang tujuh nandi pituan pari batu. Karokan jo pandalian kuntu gunung sahilan alam Surambi. Sungai Pagu sampai ke Bandaran 10. Bayak ka kubung 3 bale si Junjong. Jokoto 7 Sitiong, Jokoto Baru. Kamani jauh jo sungai Batang Lubu Baswong. Jo Batu Kambiang Manggopo, sungai Garinggiang. Taruh kalua 50 lua nanaso, 50 datua siri. Di muka koto tuo sampai kadut sana nambah 5. Iyo kakuo jo bangki nang etan kasalo, jo ayat tirih nang kalimo jo rumbio. Aluran ini niak moyang kito, iyo di pariangan padang panjang di buwe. Koto 5 bale 7, koto di atas 8, koto di bawah. Para tamu koto pariangan kedua, koto padang panjang ketiga, koto gugua sikaladi. Kalimo jo koto tuo ka-6, koto sialahan ka-7, jo koto batu basah. Itu nandi katokan 7, koto di ate basenta. Turun ka baru 8, koto di bawah. Pertama koto galo gandang, kedua koto padang lua, ketiga koto turawan, keempat koto baling biang, kelima
koto kinawai taruh kakoto sawah kare katujuan jo buki ta masuk kasalapan jo padang pulai ta sabui kotonan bongsu itu nan dikatokan tujuh koto di atas salapan koto di bawah taruh karana bati puah nagari gadang 10 anak kotonyo pertamo koto bati puah ate kedua koto bati puah baru ketiga koto sabu andale kalimo pitalah jobungo tanjung katujuh tanjung barulah kasalapan jobungo rajo 9 jo batu taba 10 jogoto sumpu sabale padang laweh malalo 2 kali gugua malalo masuk ka 10 anak kotonyo saja bagunong paninjauan sampai ka jauh jo tambangan singgalang jo ayange koto laweh Jogoto baru pandai sike jo panyelayan Orang padang mani banang di punta dilipe lalu dipatigo indah namuah dirantang panjang gelok di punta nanyo singke sakadar kapaguno adapun dek kita memakai adat sepanjang adat memakai bari sepanjang bari tentu data balantai papan licinyo balantai kulit disinan basuo dan bapi tua injiri pangare kuku dikare dengan sirawi parawi batuang nantuo nagari baampe suku dalam suku babuah parut tasabui nanampe suku putih ania bapali yang tajong bapa nyalai itulah orang Sumandan Sumando Manyumando Salimbanan daripada itu kami bari yang kudatua Jujong lado bukan kajujong lado sajo nyo kaganti tiang jo sasa kami bari yang kudatua kurang Sumando bukan orang Sumando sajo nyo kaganti Niniak dengan mama pada sinan jatuh jona bapi tua adai madapi orang Sumando bekain balambu-lambu bakabau bayo gadi pesawat jiwa benda rameh bakatian ba tantang dameh bakatian tujuan lalu ke kami pangka balik kang kudatua adai sama disi lembaga sama dituang putih kape dapat dilihat putih di bakadaan kamana itu kita kudatua sepanjang gua kebenaran kudatua nak tengah lah dalam dari juga lebih di lingkong ada di pusako tapi dah boleh digayong kesabik tentu kajawabnya tu kini dekarano ganggam liba untuk ide di pangado kita salah ganggam untuk ide pangado di kabahannya kudatua jadi